Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa adaman nafa'na bihi fid dharain. Rabbi yasir wa la tu'asir, Rabbi tamim bil khair, ya Fattah ya Alim, iftah qulubana ya Karim, wa la hawla wa la quwwata billahil azim. Maka inilah yang dinamakan Aqabah Bawa'is, Aqabah penggerak, Aqabah Bawa'is, yakni membangkitkan, menggerakkan, berhadap akan dia di sini, maka berkehendak ia kepada memutuskan dia, menyelesaikan itu Aqabah dengan dua zikir ini. Maka ia mengambil ia, maka diputuskan dia dengan baik, taufik Allah Ta'ala. Dia diberi taufik oleh Allah Ta'ala hingga diputuskannya akan dia kan Aqabah Bawa'is. Maka setelah selesailah daripadanya, kembali ia kepada berhadap. Selesai menghadapnya Aqabah Bawa'is, berhadap ia atas ibadah. Maka tidak dilihatnya yang mempalingkan dan yang membimbangkan, dan didapatnya bangkit lagi menyeru, yakni gemar. Ada geram, gemar dalam hati, dan suka dan rajin ia di dalam ibadah. Maka berdirilah ia akan dia, dan berpalinglah ia akan dia dengan sempurna rindunya dan gemarnya. Maka mengekalkan dia, maka ditilik, diperhatikan dengan pandang mata hati. Tiba-tiba nyata bagi ibadah ini yang ia bersungguh-sungguh padanya, dan yang menanggung ia akan dia segala kepayahannya ini. Dua kebinasaan. Tadi perhatinya dua kebinasaan yang amat besar keduanya. Dan keduanya itu ya riak dan ujub, yang menasukkan ibadah. Riak dengan ujub. Nah, sekali melihat dengan taat akan manusia, nanti oleh ke manusia, maka dibinasakan akan dia. Dia hendaknya ibadah itu tidak ada yang diingatkan selain pada Allah. Aku ingat kepada manusia. Nasakan akan dia, dan yang lainnya membesarkan demikian itu, dan memeliharakan dirinya padanya. Maka mencengang, heran dengan dirinya. Itu ujub namanya. Ada terasa heran dengan diri dewe. Maka menggugurkan ibadah rasa heran itu. Perasaan heran menggugurkan ibadah atasnya, dan binasakan dia itu ibadah. Maka berhadapkan dia di sini Aqabah Qawadih namanya. Aqabah Qawadih, yakni yang mencederakan amal, yang merusak amal. Maka berkehendak ia kepada memutuskan dia dengan ikhlas, dengan bersih daripada syirik, ikhlas, dan menyebutkan nikmat yang demikian itu daripada Allah Ta'ala. Itu bersih. Kalau sudah ingat, semayang itu diberi izin oleh Allah, dan bergerak diberi Allah. Apa juga lah yang membaca dan teringat semayang diberi Allah. Ini timbulnya bersyukur
dah ketik timbul ujub itu. Kena ingat diberi. Dan umpamanya supaya sejahtera baginya barang yang ia kerjakan daripada amal kebajikan tadi mesti ikhlas. Maka mengambil ia pada memutuskan ini qabah dengan izin Allah Ta'ala dengan bersungguh-sungguh. Nak belonya nak ni belo apa nama melonya melo ibadat bersungguh-sungguh. Ingat ingonya apa juga yang bergerak itu dibuat Tuhan. Tak ada putus bersyukur kepada Allah. Itu menaruhnya. Dan menaruhkan dan jago. Dan dijagonya dengan keelokan peliharaan Allah Tuhan yang bersifat dengan jabar dan kuat akan dia. Maka terasa ia daripada sekalian ini hasillah baginya ibadah. Kalau dapat terus ingat bahawa itu sama sekali tubuh dipinjam Tuhan, akal dipinjam Tuhan, mata dipinjam Tuhan, bisa bercakap pinjam Tuhan. Ada satu ketika ditarik itu. Seperti barang yang dituntut dengan sebenarnya. Dan sejahteralah ia daripada tiap-tiap kebinasaan. Dan tiap-tiap menilik memperhatikan ia dengan mata hatinya, maka tiba-tiba ia tenggelam di dalam lautan nikmat daripada Allah Ta'ala. Kalau sudah hatinya ingat segalanya nikmat Allah, ingat dengan nikmat Allah itu pun diberi Allah, bersyukur pun diberi Allah. Tenggelam jadi itu. Dan karunia-Nya dan pemberiannya ya daripada amat banyak barang yang diberi nikmat Allah di atas daripada bagi macam-macam penolong, bagai-bagai penolong dan taufik dan pemeliharaan dan macam-macam kekuatan dibagi bagi kekuatan dan pemeliharaan. Bisa kita mengingat Tuhan itu diberi Tuhan juga. Itu ke peliharaan dan takut ia bahawa adalah ia jago jika ada daripadanya lalai bagi mensyukurkan dia kan nikmat tadi. Takut maka jatuh di dalam kupron kalu, tak ada mensyukuri kupur nikmat. Takut dia, maka diturun dia kalau dia kupur nikmat. Daripada demikian itu martabat yang amat tinggi. Turun dia kalau kupur, yang yaitu martabat khadam. Hati mengkhadamkan diri yang khalisin, yang bersih, bersih bagi Allah Ta'ala. Apa bersihnya? Kalau ingat segalanya daripada Allah Ta'ala, bersih itu. Kalau masih ada ingat hak awak, dah ada bersih. Kalau saya ada ingat kerja awak, masih ada siriknya artinya, dah ada betul ada niatnya. Dan dihilangkan daripada demikian itu nikmat yang melio-melio kalu kupur nikmat. Dihilangkan Tuhan nikmat tu daripada bagi-bagi altafullah Ta'ala. Altafullah dan elok tiliknya kepadanya pada Allah. Itu dijaga hati tu. Ketika paningan nikmat bersyukur, paningan nikmat bersyukur. Supaya nikmat yang hilang. Hilang nikmat dah ingat gigi bahawa
Semayang tu macam mana sebenarnya semestinya diingat ya ingat ke dunia lah mayang. Hilang Tuhan. Tahu ingat kepada diri umuan dah. Maka berhadap akan dia di sini aqabah syukur namanya. Aqabah syukur dan puji, aqabah pujian, maka mengambil ia pada memutuskan dia itu aqabah syukur dengan barang yang didapatinya. Nikmat yang didapatnya daripada membanyakkan puji dan membanyakkan syukur di atasnya kebanyakan nikmatnya tadi. Dia khabar minta nikmat lam nembah. Iman tu lah iman, Islam lah nikmat. Sudah tu lah tak semayang lah nikmat. Lah ingat bantuan nikmat. Maco lah nak pula mulut maco lah berbunyi lah nikmat. Apa penuh dia nikmat. Maka bila selesai ia daripada aqabah ini dan turunlah ia daripadanya, maka tiba-tiba iaitu yang dimaksudnya, yang dihajatnya dan yang dikehendaknya antara dua tangannya tidak ada apanya, maka tiada berjalan ia melainkan sedikit cuma berjalannya hingga jatuhlah ia dalam tempat turun perhentian karnio dan padang rindu dan tanah lapang mahabbah namanya, tanah lapang mahabbah. Nantilah luasnya kasih Tuhan. Kalau ingat nikmat ingat dari Tuhan, sudah tahu apa terima kasih Tuhan itu apa mahabbah lah banyak karnio Tuhan. Kemudian maka jatuh dalam kebun ridwan, kebun redha Tuhan, dan basatin itu kebun ke mananya? Basatin tu berjinak-jinak. Berjinak-jinak tu bersenang-senang hingga kepada hamparan imbisat. Hamparan imbisat, yakni kesukaan hati dengan Tuhan yang memberi nikmat dan martabat yang mendampingkan diri, yang mendekatkan diri, dan tempat munajat, tempat cakap kecil, cakaplah mati dengan Tuhan, dan tercapai persalinan dan karamah. Itu persalin itu pakaian, karamah kemuliaan. Maka yaitu bersedap ia di dalam nikmat, di dalam kelakuannya yang berbalik-balik, yang berubah-ubah, di dalam kesukaan baiknya, di dalam beberapa hari tinggalnya dan selama-lama umurnya dengan tobat di dalam dunia dan hati dalam aqabah, yakni di dalam uqbah, dalam uqbah, yakni hati dalam akhirat. Kalau Allah tinggi itu hati di akhirat, tubuh di dunia yang tu jadi itu hati di akhirat. Kalau terbuka terhijab yang tu, dan menanti barit dia sejuk. Apa dia sejuk? Barit hari. Kau menunggu mati. Dia sejuk tu arti makan naik-naiknya nyangu sejuk. Maka satu hari dan satu saat nunggu, lah satu saat ke satu saat hingga jemu nunggu, jemu ia malak dia akan segala makhluk sekaliannya. Dengan orang kalau jemu
Tak ada suka lagi. Dan melewati ia akan dunia dan rindu ia kepada kepada mati. Kau nunggu mereka mau dia tu, barin dia tu, dan sempurnalah rindunya kepada Tuhannya. Malail a'la, malail a'la, jemaah yang maha tinggi. Malaikat ganti kan, itu jemaah yang maha tinggi. Maka tiba-tiba ia dengan pasuruh Tuhan Rabbul Alamin kepadanya, mendatangkan atasnya dengan ruh dan raihan, dan kesukaan dan ridwan daripada Tuhan yang redo. Tuhan lah senang hati dengan, kalau suka hati dengan dia, tiada marah Tuhan tadi. Maka dijumpa ia akan dia suka, baik hati, dan diberinya sempurna manis muka dan jinak. Ni jinak dengan perjalanan, daripada kampung yang panak, bangkat dari kampung panak, ya memberi fitnah, ya dunia itu kampung panak, kampung binasa yang memberi fitnah kepada hadratul ilahi, arti pindah dari dunia ke hadratul ilahi. Juga kalam surga di hadratul ilahi itu, dan tempat tetap kebun surga atau hadratul ilahi itu. Maka melihat bagi dirinya yang amat dhaif, lagi fakir, mau kelihatan dhaif, lagi fakir, diberi akan beberapa nikmat yang berkekalan dan kerajaan yang amat besar. Ya, apa tubuhlah busuk misalnya, mata tubuhlah busuk, tinggal kalau ada mata hati, kalau mata hati dia ketik, dah lah babal. Dia ketik tauhid, dia ketik mata hati tu buta. Dan berjumpa di sana dengan Tuhan penghulunya yang amat kasih sayang, lagi yang mengaruniakan dia, lagi yang mulia, yang amat besar sebutannya daripada bibar apa latifnya itu lemah lembutnya, dan lemah lembutnya itu artinya itu latifnya dan lemah lembutnya. Di bahasa Arab latifnya, bahasa kita lemah lembutnya. Dan terhebatkan dia dan menghampirkan dia, dan memberi bagi an'am. Di bapa an'am dijamak bibar apa nikmat, dan akram bibar apa kemuliaan, akram, beberapa an'am dan ikram. Barang yang terdapat meliputi dengan dia oleh orang yang memberikan. Apa ya? Terdapat meliputi dengan dia oleh orang yang memberikan. Kalau orang yang nyipan, yang nyebut ini tukang, nak nyebut barang pagar, mana ada benda dalam ni ke mana nyebutnya, eloknya. Sedangkan Nabi Yusuf menjadi tuan rekod tu lah putus tangan banyak ngah. Duk bang dunia kenyok bahaya tak pergi sana. Elok dak
100 kali lah Nabi Yusuf dah elok ya. Kalau awak masuk syurga, awak elok dari Nabi Yusuf mah ya. Tentu jadi tu. Sebab orang syurga dah ada yang buruknya elok kalau yang memberikan kepada segala orang yang hendak memberikan, artinya nak mensifatkan dia, segala orang yang nak mensifatkan dia tak bisa dan tak dapat manaatkan ada mensifat kau jawab kau manaatkan dia oleh orang yang hendak manaatkan dia mana nyipannya datang bandingnya nebunan dia tukang maka adalah ia di dalam tetap dalam tiap-tiap hari berlebih-lebih hingga selama-lamanya. Maka apa daripada bahagia yang amat besar dan apa daripada kerajaan yang amat tinggi dan apa daripada hamba ini yang dibahagiakan dia dan apa pekerjaan yang gemarkan dia oleh orang yang melihat dan kelakuan yang dipuji, maka kesukaanlah bagi mereka itu dan eloklah tempat kembali. Jadi kalau orang kelianan kok dah duli lagi dunia kok lari cari dia kejar kok kerja kau dengan ilmu, dengan amal. Mana beramal beramal, awak beramal, awak dengan akui, awak beramal. Awak beramal, Tuhan membuat awak beramal. Itu baru jadi beramal ibadah. Kalau awak beramal, ngaku awaknya, semayang awaknya, baca Quran, itu telah syirik jadi dia. Dah kata ada niat so apa hal itu. Maka kami puhunkan akan Allah Tuhan yang Al-Barur Rahim, Tuhan yang aman, yang Al-Barur Rahim Subhanahu wa ta'ala, baik nasihat kau diberi atas kami, atas kamu dengan nikmat ini yang amat besar, yang bangkit dan bangkitnya amat jisim, jisim, dan demikian itu sedikit di atas Allah Subhanahu wa ta'ala. Lawak begitu besar dikitnya baru tu macam tu. Dan jangan jadikan kami dan kamu daripada mereka yang tiada bahagian mereka itu daripada pekerjaan ini, melainkan sifat atau mendengar jua dan diberi ilmu dengan ketiadaan memberi faedah. Jangan kami boleh jadi. Jangan dia apa ilmu latih faedah ada beramal, dan jangan dijadikan barang yang kami ketahui dari ilmu itu hujah di atas kami. Kata dasar kau ngapa kau ya dah mayang belah so kau ayo kau awak jadi hujah aqimus shalah kan wajib apa tentang kan awak kata kena marah tu. Jadi awak ilmu tu hujah atas kami tu. Pada hari yang qimah, hari yang bagus tu, dan diberi taufik kami sekalian bagi beramal dengan demikian itu, dan mendirikan dengan dia seperti barang yang dikasihnya dan yang diredoinya. Bahasanya yo Tuhan Arhamur Rahimin, Tuhan Arhamur Rahimin lagi akramin,
akramul akramin. Maksudnya dialah yang memberi nikmat, lagi amat murah, lagi amat lemah lembut. Amat lemah lembut, kasih sayang. Kata muallif Imam Ghazali, wallahu a'lam.